Quando bi que ua raposica, nascidos na mesma primabera, éran bezinos i, cumo tal, tanto íban a la scuola cumo jugában juntos. Assi fui que daprendiran las primeiras liçones de bida. Yá garototes, ls dous quesiran conhecer l mundo. I un die saliran de ls Touçones adonde stában. Andubieran, andubieran, atrabessórun un rio i ls matorrales, até dar de caras cun un cerrado, adonde pacia un guapo cabalho, alto, gordo, de crinas relhamposas, mas que nun dou ninguna amportáncia a ls dous sploradores. Eilhes, curiosos, paráran sin saber l que fazer. Stában caije que a fugir acagaçados de todo, quando perguntou l raposico: "Quien será?" L lhobico, que s'armaba de sabechon, tamien nun sabie, mas cumo nun querie dar parte de fraco, fui dezindo a la boca pequeinha i coçando ua ourelha: "Ah, you sei mui bien quien ye. Tengo l nome mesmo debaixo de la lhéngua, só que de momento nun se m'acuorda." "Mira", dixo l raposico, "l melhor ye perguntar-le." Caminando adereito al cabalho, dixo: "Dius bos dé bons dies, ilustre senhor. Nós gustaríamos de saber quien sós bós. Cumo bos chamais?" "Mirai, l miu nome stá desenhado an las ferraduras. Se quisierdes saber, teneis que l ler." I alhebantou la pata de atrás. L raposico scusou-se i dixo al lhobico que fora el a ler. L lhobico, armado an farroncas, que todo sabe, fui nun stante a ler l que staba an la ferradura. Bai disto, l cabalho saca un couce que atirou l lhobico a rebolcos a quaije meia lhégua de longe. "Ai, ai, ui, ui", uliu l lhobico cun tantos delores, "mas inda sou capaç de correr i fugir." L raposico, meio de caçoada, perguntou: "Anton, adonde studeste esta liçon?" "La fanfarronice puode-nos fazer perder ls miolhos. Quedai-bos an casa."